Halo, testing. Sauji hima mensidang Tuhan. Sau domigu mentelo panak paharin lim alang ote pepang. Hino ngaban telo te dahin nala sau Tuhan. Te domigu ni abin telo sang pakalau pahalong Tuhan. Migu lang una lo haut bulan telo na pahalong Tuhan. Laho ko yung ngenap barasolan kenap man kelo alang tulan te alam nyanyi tam hak majuaran Tuhan tam jihimani majuaran Tuhan ore pemendengah alangan ketua telo grilho lebih na marung tok itam jaga-jaga tubuh marung batung tam te pra covid pulupitan ani jajihimani telo sang ala palung Tuhan aku ikahi ketua dikan telo lah dahin di kanibau nai haonan sang masih aku ite palung Tuhan ani jaji mani telo sang na palung Tuhan aku basa surat Tuhan alam mengalai hati dalam J Korintus 30 J Korintus 30 jauh 20 telo atang 20 pitan nuni dahun surat Tuhan awin kat alang uak alaman Tuhan ihana uak menikam ihati tugu malam dah maok Tuhan Yesus ana alana ana apina luti tugu hau barasau kenap ana miang nahnana kana anina batong kuy alang an ok manikam nananuni ngawan kelo hitok te akuy nunan palaan tebuk ngawan du ieti huu dalok kuman hakuma tebuk ngawan du ieni ihana jaji maring alam dahakuy hiran kam dui na nanuni ngawan kam hitok te akuy abin hiran kam kumanuti dahin dui te tebukani ikam bara patay Tuhan atang hanay nakulah abin hanuti hihiyalang kumanuti dahin dui man tebuk Tuhan ati dahin bari kalang am tekap salanay haunan batung dahin daha Tuhan sauna haud laong pelamana alam kenap nak dap urenay tam kumanuti hindui man tebukani abin hihi lang kuman dahindui am tehitok te batung Tuhan ihati kuman dahin dui hukum te batung nak dap nunana dahun
surat Tuhan alang terbasa alam ji Korintus 10 ji jauh 20 atang 20 bitan. Abinanan menampaian telo ala pelong Tuhan. Sa telo sembayang lim. Aku geri telo ala sembayang kalau alang te tini dehin alang te huma sembayang telo te alam kenap telo atau laong laho. Ja Tuhan sedia telo dang puji ala pelong Tuhan alang telo naji himani. Amai Tuhan Allah taman kami alam surga te alam maran anak jika Tuhan Yesus Kristus kalau panak paharin barasu kenap lan menikah jihimani Tuhan. Awin sayo kahalam ka alang ngabang pihitok kalapaan. Lebih na te pahalong Tuhan alang kalau na jihimani. Awin anina lalu man Tuhan man Allah mengejelo anak jika Yesus Kristus alang matay te salib alang jadi lalu man sala kami ja kami dang alawrip. Awin dahan alang mutsang man kayo salipati man terhang na anana lang dang mayaw sala kami mabat sala kami ja kami dang takaw man ukum malang an Tuhan sedia man kuluna lang am jami ha kalau barasu kenap awin ikalang pitok kalau paan te pahalong Tuhan ani laho paan pitok kalau dahin ngatuaki na kalau lim kalau barasu kenap manikamay te alamaran anak jika Yesus Kristus kalau sembayang ni barasu kenap amin. Kelola uti kani pelalau nureka atak laho. Jatuh kahi ikan ibau sebayang. Saya tam nukam lem. Tuhan Allah taman kami lang ha surga. Tuhan Allah kami katalau ta lamaran anak jika Tuhan Yesus Kristus. Kami lim baraso kenap menikah Tuhan nawin itu kalang kajaw alang sayu ibnama kami. Ya hati daw ni Tuhan Yesus kami naik. Pia pejipah lung. Kuman luti din duyata alang bara luti din ata ni na batungka alang uburat kalui salah kami limbakan kalui salah usuntana ni Tuhan Yesus. Terima kasih kami baraso kenap lawin halam ka alang kelalo le dakaya te kami kelunan te usuntana ni lan pa kami paansu te anaw ka alang tenang ati alan ka alang tenang ati Tuhan Yesus. Bika pan pidah kami. Ika siap sedia. Pidah kami. Nai palaika. Jadi jihmani Tuhan Yesus. Manhuang sidang alag dalam maran Tuhan Yesus. Hino pakelote. Jihmani sauni tampla mana. Teka telau sedia. Teda alang laan. Telau alang
alam apayan hawa peji pahlung Tuhan, peji murid matai din Tuhan. Anina ji tang manitam lim saunitam pelamana, sitam jam hiran, sitam ram jam jaka, patai te tam, sang nai te urip tam, sang nai te itam. Lepenan Tuhan kuma sedia nak kalau lawin sakati haji tokalang tagyat alang sang nai te tam. Lepenan terima na Tuhan, Allah na Tuhan jadi jujur selamatan. Tehenanan sauna hitam hitok paan. Sayu Tuhan, te halam Tuhan, te aku din te ika. O Tuhan, gimalih lahu kami Allah hawah ni sembayang. Manhadui salah kami haunan ka Tuhan. Maselalang kami haunan ka. Atinam haman kami Tuhan, am te uge. Labian na Tuhan kami lim. Buang sidang ka, kaya si te ka. Ampuninah kami Tuhan. Ok lesah, ok sayo man kami. Ok denak man kami. Menuripan ni, mendaulang laan. Anina kami lim na sembayang natalaw teka. Alam maran Tuhan Yesus Kristus kami sembayang. Amen. Amin. Jasa kenap man kuah dikan ketua dikan dahin dikan ibau. Terima kasih. Saya melo. Shalom te alam maran Tuhan tam Yesus Kristus. Jangan ngulua amanitam. Hello. Jimani telah sang bahasa jijoh dalam surat Tuhan. Hati dalam Filipi tulan 4:22. Filipi tulan 4:22. Nuni daun surat Tuhan. Jampa kui murib alam kate dahin jampa kui murib alam murib sayu. Alam kat lim dahin alam nununtuk kitak limna marong murib besar. Dahin murib lao, marung murib hipun, dahin murib hume. Aku bahasa dalam dahun bahasa Indonesia, nuni dahun nak. Filipi 4:12. Aku tahu apa itu kekurangan dan aku tahu apa itu kelimpahan. Dalam segala hal dan dalam segala perkara tidak ada sesuatu yang merupakan rahasia bagiku. Baik dalam hal kenyang maupun dalam hal kelaparan. Baik dalam hal kelimpahan maupun dalam hal kekurangan. Jadi nunana dahun surat Tuhan dalam Filipi tulan 4:22 ni. Bara aku duduk marung joh 22 ni, Filipi 4. Hati Paulus bara sau kenap. Ti alam daw lang habaraso kanapaan man Tuhan abin Tuhan alang na sukup lima niha. Dahin atang keray ni pala ihabaraso kanap man Tuhan. Teguh ngalong surat Filipi ni hapa baraso kanap man Tuhan alang ngasukup lim alang maniha. Menausi ka kahom bi haman baraso kanap. Baraso kanap ni dahon bahasa di bersyukur. Man Tuhan alang na sukup lima niha. Abin Tuhan alang na sukup ati iha baraso kenap. Nah, jita ngalang ngenap aktang telo marung tok baraso kenap ani. Nuno tegu jaka hume. Nuno tegu jaka prah. Nuno tegu jaka kate. Te ketelo dang baraso kenap man Tuhan.
Nunotuk jaka COVID ani. Te ketelo anak-anak Tuhan, bara terima kasih man Tuhan ya, ataupun telo bungat Tuhan, awin perahani te paan. Alang rahasia Rasul Paulus ni, alam tuk besoh pa, alam tuk lao pa, ihadang bara so kenap man Tuhan. Awin anan, telo keluna lang inah ni, telo alang te hipun Tuhan ni, lan pa jaka ni jaka akate. Jaka perah. COVID pulpitan ini jiduman hui telo paan bara so kenap man Tuhan. Bara terima kasih maniha awin ha Tuhan telo paan, awin ha laki pakurip telo paan. Nuni na to kurip alang legak tela musuntana ni. Teka jaka sayu, teka jaka hapra. Awinanan Rasul Paulus lahu hitok te alam surat anang alungan ni. Tugu jaka besar hati pa, tugu jaka senang hati pa lahu. Mang naim nginah te senang kati lale, mang naim nginah te besar kati lale. Abin te jijaka na lahu ikasang ga alang lian atau atang lao. Abinanan tegutam alam tuk alang sayuti ipun dawan mangtam sang tay bau kenap mangtam sang tay bara-bara tukati sang bau kenap bisa utam ngeliba kenap anan tafsiran alang an Paulus bara dalam Filipi tulan 4 22 ataupun Filipi tulan 4 ani. Nah jimane aku isang gereji tema mentelo dalam surat Tuhan dalam Filipi 4 ani di hati sayo kenap na alam lim. Sayo kenap na alam lim. Bersyukur dalam segala sesuatu. Give thanks in all circumstances. Migo lang di dahon Tuhan lang ang telo geri, lagri man telo hana marungtok. Kaudah alang na jiak dalam huripan ni. Jadi te kauh na man keluna na lang nyelalang paan alang mo Tuhan. Te kauh na mandaha alam mas mo telo plutusu lagri migo lang di. Jadi daw miguan ni jihima ni aku barasu kenap abin ji tema lang antelo pelamana. Bersyukur dalam segala sesuatu hati barasu kenap nah te alam lim-lim. Nah alang una Allah alang telo nyinang nunotuk telo sang barasu kenap ni. Lubunji telo barasu kenap te alam lim-lim. Hana pakalay na sayo kenap. Telo alang haman na kenap telo sayu. Ay telo ngenap kenap alang am sayu nutika. Ay telo sang namay kenap telo na kenap sayu adang ha sang sayu ka. Awin urip ni urip tesuntana ni urip ni te dehin urip ni leka. Dahon English di life come and goes. Hati te ke urip alang te telo te ke jakaham te. Hati urip lang te telo ni tegu telo paan lo ngan tesuntana ni. Tugu jugripan ni am te na telo sang leka sina teh nga menbatong ni laan. Urip hati te urip hati sang leka alho. Abinanan hayuna telo pakalay bara sa kenap. Pakalay bara sa kenap. Awin Paulus pa kumanunan ho talam jo alang telo basaanan di iha haman pakalay bara sa kenap. Alam jo pulu telo te haman pakalay bara sa kenapanan abin katlim-lim padang kuy na alam Tuhan alang makuaman ako'y. Hati ihadang na abin Tuhan lang makuaman niha. Hadang baraso kenap te alam tok alam urip na alam teguh ha beso alam teguh ha lao iha baraso kenap abin Tuhan lang makuaman ati maniha kena. Una adi dahin kray ni Paulus paan. Te alam urip na bara sayo kenap. Baraso kenap mentuhan. Baraso kenap mentuhan alang pakurip iha. Alam dahon English ana contented. Kepuasan dahon bahasa. Iha baraso kenap abin ha puas paan te alam Tuhan. Abin ha puas paan te alam urip na. Dahin iha baraso kenap abin ha jam asi Tuhan. Abin ha jam asi na alang kalalaw da kaya man batong na. Teguh aja masih nanan teguh telo
hipon, tagu telo beso hati, hitok na telo lahu, mang telo sang tebaw kenap, atau pa mang telo sang kuma, davan hati lengaban telo sang murip, sang aban, sang pakinah telo paan. Abin davan nalang te telo ani, iha boleh te, iha boleh am te. Abin anan, Paulus baraso kenap. Dahun bahasa hana anugerah. Iha baraso kenap te anugerah Tuhan. Dahun kayan asi doa na baratinan. Anugerah ni hana asi Tuhan alang kalalo da kaya. Menbatung tamklunan. Atau dahun English hana grace. The grace of God. Dahin barat telo marung tuk asi Tuhan. Abin anan, sauna telo pakalay baraso kenap. Alam jaka alang kate ni, alam jaka alang tusah ni. Pakalay na telo baraso kenap. Dahalam di hinanji anak alang te anak na tahan rumah sakit. Iha une jam. Dahin iha pelalo baraso kenap. Lampi hati loh tahan rumah sakit. Abin nunana tuk batung tam kelunani. Te jaka tam beso, te jaka tam lao. Beso hati hana kata na uri palang sayu paan-paan lang te terlo. Taka lao hati hana jaku jaka telo te gak kate, gak pra am te kat sukup kuman telo. Anana jaka lao alangan Paulus barani. Abin anan pakalay na telo te lima ni lim. Pakalay baraso kenap. Pakalay baraso kenap. Nah lang kedua, pakalay ngeliwa kenap. Pakalay ngeliwa kenap. Belajar merendahkan diri. Alam telo baraso kenap ni, telo lahu pakalay ngeliwa kenap. Dahun bahasa ngeliwa kenap ni mereda. Ataupun merendah diri. Alang ketelo menurun martabat. Dahun English abased. Abased. Ani dah marung tuk daho alang pakalay bara ngeliwa kenap. Teji kelunan metang. Alam dahun English. Nuni dahun na. If it isn't here, where is it? Awi haam te tini, hino na uri pelang te. Nunan tanganan. Awi haam te tini, hino na ha te. Ji daho anan, daho alang dalam alang bara marung tuk telo. Awin te balay kelunan am dang am haman sang liwa kenap. Dah sanganap te tengawan ati paan, bi te jaka dah am te tengawan ati. Abin anan telo pakalay ngeliwa kenap. Awi am urip tini hinolaan kenunan tanganan. Hati urip hino-hino pa. Hadale Sarawak ni pa. Ha Malaya ka, Kuala Lumpur ti. Ngina ha England kita telo murip, ha Amerika ti telo murip, ha Australia, New Zealand hino-hino, te loh ka jaka beso, te loh ka jaka lao. Man kelunan alang hipun kat lim-lim, kelunan alang kaya. Oy, si te ku sang tai lao, nunan pala mana ana. Bi te loh ka jaka na te lao. Tegu jaka hapra, doktor nabdang nabani ha. Salka musun tanah ni, anan ji pelken marung tuk lao. Man kelunana lang kumahay pun lim-lim. Awin hino-hino. Ngawan musun tanah ni, te kejaka beso, te kejaka lian. Nunan lah kate batung telok ni lah, te kejaka telok melu, te kejaka telok nangi. Ya. Jaka telok senang, te kejaka telok tusah. Awin anan, pakalay na telok murip hino tua. Hino-hino tua, pakalay na telo murip. Hino-hino tua. Abin, uripan ni piah ka. Hadale Malaysia ni. Hadale Filipin ka, hadale Singapura ka, piah tua. Piah kate senang, piah kate kate. Abi dahun orang putih di tegu kata ni manuk pit. Dangka manuk pit. Kanun di madang nyilibau kahongka. Dang hino-hino. Bi mang im kelong manuk pitanan sang nahalah tujung kahongka. Artina tusah te hino-hino, senang te hino-hino.
Dalam tusanan, mangim kalong tusanan sang te manganika. Sang te pakalay ka. Abin te Tuhan telo ni. Abin te laki pakorip telo ni. Ngaban telo dang pakala. To kalang tugu telo laot. Abin nanan pakalay na telo murip hino-hino tua. Ako hitok. Marong ngeliba kenapa ni. Pakalay ngeliba kenapa ni. Abin nuni. Te pedong itam kalunani te jaka itam hipun hadui ilang bau. Hadui pelita ka, hadui ilam gereja ka, hadui ilam masyarakat ka. Te jaka na lahu, ika am hipun hadui anan, ika ngeta te hadui anan. Telo ka nyenang, te alam pusat telo BM ani. Presiden tampaan pakaloy. Siya usaha tampaan pakaloy, bendahari tampaan pakaloy. Abinanan, tugu telo ga pakaloy hadui iti, pakalay na telo ngliwa kenap. Teka aku melok pusat na nuna di lam telo duman hati setia usaha agong SIB. Ita jam hadu iti bau. Kelunan namay ngaban ta hormat ita teguh ta panau. Bikra ini usin aku teh pusat. Teka aku haman sang ngeliwa kenap nya tu kalang kerai ni. Nah aku hitung marung tu ngeliwa kenap ni. Teji taman tam alang kitantam limuna di hati urip tamay Datu Luhatwan di. Iha jadi yang berhormat, iha jadi menteri ha persekutuan. Jadi tena jaka ha ungeta, iha am jadi menteri laan. Tena kalau irau, hak long bemang duman jilibu petanatuh petan puluh. Nuna apa jaka irau nanya kanan man ungai tam tay, man long trangusan, teh merudi, ala ekspres merudi tay tang tamala. Mentamalaan ni lo kalita. Kami lang tayo manmirian ni, usit te kalita kami jaji te tamala ati. Ano-ano to ana kalita lang te. Jadi paggupo kalau tugong jakanan, jate na ji kalita lang abang kalau leka mentamalaan ng telong bamang, kalita single cap ni ha. Single cap driver na hinji to ladong haunan ngaban ji melo. Alang halaong dike halah ngulungang site hapaw na lim. Tena Datu ni, urip tamay Datu Luhat di. Ba, mauna kalau ali malam durek kelitaanan. Melo, ti durek kelitaanan. Kiso na lihan, harin telo, lihan ding. Ayah Datu, nunin na kate tam ni, kena. Una di pa, sige kasang pakai, ni pakai bilun si kadi, pakai helikopter, kena. Nuna na, alang penting na kan Datu ni, telo Tuhan, kena. Jadi aku hormat lan. Te kenap keluna naya. Alang kuna naya no nang liba kenap. Tegu ihao am te haduina. Abi nusin he menteri lan pa bilang dahuna tinan. Telo ni si nunna. Siya kan ni kata ya telo Tuhan ni te kalang hi surat Tuhan te kalang hilong nunana. Abi nanan telo pakaloy ngaliba kenap. Abi te jaka telo hipun hadui lang bau. Mang telo koma telo sang hipun hatipan paan. Te jaka na ika am te haduyanan. Te jaka ni ka jadi menteri. Te jaka ni ka jadi kelunan tua. Bitana ka mahamay ngeliba kenap. Tu sabatong ani sang nunde. Sang ajas na sang panmayna. Telo baraso kenap alam limlim. Teguh te hadui lang bau. Teguh am te hadui lang bau. Teguh beso. Teguh lao. Telo pakalay te anilim. Awin Paulus pa ujam rahasia ni. Iha pakalay marong tuka ni. Nah, alang telo nyinang. Sayu kenap na te alam lim. Alang katelo ani. Nun ka urip ani. Telo matang nun ka urip ani. Te jilake. Kita ko na adi. Ihayipun kebun. Nda kaya. Kau masik na. Kau mulong na. Kau tubuh na. Relax na nglube. What is life? Kena. Arti daw nati, uripan ni, ako hipon limlim. Na nunan, balay kelunan alam jam Tuhan. Telo na jitang, nun ka uripan ni. Ako nganap baraji long mentelo. Ani, jilong alang kajaw ang telo pelamana. Hati marong ji amin, ji keluarga, alang ilaw melu, ji amin alang melu. Family happiness. Alang Leo Tolstoy na. Alam lo nga ni, Leo Tolstoy ni bara, te
te dua kelunan sajaya ranji dahin marsa ranji. Sajaya ni laki dahin marsa ni doh. Laki ni sajaya ni ji kelunan hadui dagang, businessman. Kahum ngawan panaw alam musun tanah ni. Bi udah kaya norip na laho. Udah kaya norip na. Minak dalam 40 hui nunan jarang 50. Pesok ni haji nyam doh. Nyam doh ok alang kajau. Nyam doh pitoh ko rin tam kayaan di. Marsarana. Tegu dah papsuk kanan. Baka jatuh cinta nan dawa. Atang da pahawa. Marsa ni ji keluna alang murip hudik. Murip hak pendalaman. Amjam dalih hawang. Bisa jai ni kahum ngawano pano alam dalih. Jadi masa kuma doh ni kuma ayo boring lah nurip ni. Bosan lah nurip ni. Kena man ni ha. Baku mana saja ni laki na ni. Batay na tu pano ke tay ku geri ka piwai. Tay ha Saint Petersburg kena. Tay ha Saint Petersburg. Tay na dawa leka mi ngawan ni te suha Saint Petersburg kanan. Jadi tegu dah watang dinan melok dalam hotel perlu anah. Bah. Tegu dah watang ha Saint Petersburg kanal ho. Pelalau tu dah jam marsa ni ji nyam doh alang kajaulan. Alangnya kajaulan. Nyam doh sayu nyam doh kajau. Nah, tegu dah sang uli pala daleh dalaan. Baka teji lajak. Prince anak lajak. Hak ngawananan. Ngenap sang ngenap pesuk marsa. Abin hajam dengar hak nyam doh. Hak kajau. Abin anan. Naina laki anak lajak ni prince ni. Pesuk iha. Minat tengaran-tengaran. Bajak hati pelahu. Sajai sang pelamana gerida uli pala daleh na. Baka. Kumakna marsa ni. Tayo na muli dap. Melok koring kena. Usi pa saja ini ngabdan marsa tauli alang lana dang hangabdan nala tagri hauli. Nunana Tuhan te asinan ilho. Usi Tuhan ngabdan asinan ni nai pala telo. Telo alang na utat kenap. Alasi Tuhan atau dia alasi Tuhan. Abinanan melok na marsa ni hak dalehanan. Teguh melok hak dalehanan. Lekaan na laki ni tauli. Baka jam dengah dia. Na tok berken hatat maniha. Na kenapa lang pasi maniha. Nun alam na ni. Marsa ngahawa anak lajaanan. Na lak na laki na ni sajay. Berken hatat ko rindah adi. Pasi kenap. Abinanan. Uripan ni. Nun ka uripan ni. Uripan ni anak ngawan telo meju Tuhan. Uripan ni usiha man batung telo. Bi uripan ni marung Tuhan. Abin batung ani jimado ji batung dia lenyoh. Batung telo ni lenyoh manusun tanah ni. Bi Tuhan usia lenyoh. Uripan ni hana marung Tuhan. It's about God, not about me. Bukan saya tetapi nunana uripan ni. Nun ka uripan telo meju Tuhan. Nun ka uripan ni hana marung Tuhan. Hidup ini bukan satu pengkhianatan. Uripan ni usi haji pengkhianatan ay alang ay marsa na din laki na. Hidup ini bukan satu pengkhianatan. Uripan ni ngawan tam meju mahak Tuhan dalam urip tam. Nunane tam baraso kenap alam lim-lim. Hati pakalay na telo baraso kenap. Pakalay na sayo kenap. Na sayo kenap ani antro pakalay. Ya, antro pakalay. Kata nawi ko gak kate kray ni paan kenap ko am sayu paan kenap ko tusa paan kenap ko jiak nan bidang ak pakalay gati lakna katalang nunan tua na kenap lang sayu nunan lang ang telo na nunan tok telo bara kenap baraso kenap na halam limlim alang kedua pakalay ngelibah kenap sa alam telo sayo kenap alam lima ni telo pakalay ngelibah kenap. Alang keteloan ni, nun ka uripan ni. Nun ka uripan ni. Uripan ni hana Tuhan. Uripan ni hana ngawan telo ngamaran Tuhan. Nun ana, oklo ngalak agreement telo jihima ni, sao kenap na alam lim. Jadi alang bayak lo. Alang pakalay man telo, alang antelo hitok. Lubunji antelo juna
Tuhan Allah tam. Telok ju na Allah tam. Usite kata lang habe lang sayo ang telok ju lalaw mo Tuhan Allah tam. Abin halang laki pakurip tam. Abin anan tegu telok baraso kenapa alam lima ni lubunji telok ju na Tuhan Allah tam. Alang kedua, Allah na Yesus Kristus alam urip ka. Allah ni ha jadi laki pakurip ka. Aku basa alam jiho hanis tolan 4 joh pitan atang joh 10 nuni dahon na. Nuni natuk halam Allah utula te hang tam. Allah unyihu anak jina nae hausun tanah ni jaiha na itamurip joh 10. Ani na halam ya tinusi haitam alang huuh nyalam Allah bi Allah halang nyalam itam. Halang huuh nyihu anak na nae jadi ngawan na mue lim salatam. Iha Yesus dap alam mue salatam. Allah ni hat alam urip ka jaka dang alaurip. Jaka dang alaurip alang kurin na alang surga ti. Alang katelo antro pelamana antro pakalay ngiyoh na ihalan, ngiyoh na Tuhan tam lalan ataupun ika ngiyoh suntana. Alam nyanyi dah Israel tulan pulut saya Joh 25. Hati nabaray tam jatam ngiyoh Tuhan tam lalan. Nyanyi dah Israel tulang pul saya Joh 25 alang ko maano ni. Abin hati na Tuhan maok tibah manakuy ngiyoh tendang kuy. Dahin ngiyoh maang hadusu kuy haunana. Hati ihasang maok tibah manika awi ka ngiyoh ha. Ihasang maok tibah manika awin haduy ka maang haunana. Hati ika takaw mansala, ika kayasi mansala ka. Awinanan nginahan na telo, lalan te Tuhan. Mang telo dua kenap telo. Mang telo libo suntana ni awi marsa naman adi at tang hamalaklaki na. Tengah anak laja. Sita jamah sang sayo maniha. Minalaja ati. Ukuri-kuri na daw na atang 10 ni atang 20 ni bad daw na. Marsa niyo usintana. Libo usintana. Abinanan telo juna Tuhan Allah telo. Imalana Yesus Tuhan din laki pakurip ka. Ngiyo ni haalalan bang libo usintana. Bara sa kenap naman Tuhan tam. Ngliba kenap na haunan na. Jadi tangalang bayalok tang man telo jimani. Nun ngawam baraso kenap. Nun ngawan telo baraso kenap. Mantuhan telo. Te kuri-kuri ngawan telo dang baraso kenap. Ako'y baraso kenap na karing tinihabin. Te ageh lang Tuhan ok manakoy. Ako'y baraso kenap. Dani. Abin ko jam daw malah dani. Ako'y baraso kenap. Abin Tuhan mo kageh manakoy. Ako'y baraso kenap. Abin te dhamin kuy, te anak kuy, te doh kuy. Nun ngawan baraso kenap. Kahum ngawan tam baraso kenap man Tuhan. Abinanan, telo barana so kenap maniha. Paan te alam urip ni? Te alam kate COVID ani pelahu. Haman na telo baraso kenap man Tuhan. Abin nun, abin Tuhan puboh telo paan. Abin Tuhan te din telo paan. Te kakat an telo kani, te kataan telo dui. Sipayan telo te maju beli rak putih. Ay dah balay di. Abin telo jam Tuhan telo alang te. Tuhan telo alang puboh telo. Baraso kenap man sidang Tuhan lim. Dahin Tuhan moksaw manitam lim. Sebayang telo manampayan ko isang melok. Amay Tuhan Allah taman kami alam surga. Jima ni amay kalau baraso kenap manika. Abin kalau dang pakalay surat ka. Paalay te alam dahum. Ja kami bara sayo kenap paan manika Tuhan. Ja kami baraso kenap te alam urip ni. Ja kami baraso kenap awin ikaalang Tuhan laki pakurip kami. Awin nanan Tuhan. Bayan na kalau pakalay mejuy ka te alam urip kalau ni. Nakanap lang sayo. Ako sabayang lahu. Tuhan bahite hihi manhang kami. Manhang kalau alang kalang hidahom jimani, alang ampayan makurip na manika. Tuhan ko sabayang ja, ikaalang panmay talam kenap. Hihi man kami, jaha dang alay ka, lihin Tuhan na kay pakurip.
Man kami lim, man batong na, man batong kuy. Abin ni Jesus alang Tuhan nila kay pukurip. Diyan na kami ngiyo, ikaapaan, mang kami liwo, alang tungtung, alang tuman, alang teto sundanani. Kalau baraso ka na manika Tuhan, telamaran Tuhan. Yesus Kristus kalau sembayang di baraso ka na. Amin. Tuhan mau manit tam, Tuhan berkati tam.